dingah Lai Siangtho in ci maw? In cinah Korin masa lian 15:22, Korin masa lian 15:14 te khong tampi takin le hang. Hih salvation planning i cih pen Adam inah Pasian thumang lo tua a si tawntung ding mun pana a si lo tawntung thei dingah hong koih ahi ve. Tualeh kua teng hong tan hih Topa Jesu in leitung mi khempeuh. Tualeh hih biakna dang tuamtuamte, Khristian lote tan lo maw leh tan mah. Tua hinah tualeh Pasian in bang hong tan hiam cih pen kiphawk ahi ve. Ka cihnopna hih tengah mawhna nam nih om ahi ve maw? Mawhna nam nih in khen le hang. Mawhna bel mawhna hi na hang. En i sep ma-in thukham a om ma-in zong Mosi kiangah thukham hong piak ma-in ah mawhna om khin hi ci ve. Thukham om lo in ah bang hang mawhna om thei ding? Tua hinah thukham a om ma-a en la sem lo mimawh hi khin ta cih ka pian ma pekin ka nu sung pan zong mimawhsa ka piang hi. Tua en sep la kul lo mate, en tua singgah la va ne lopi a ei pen mimawh hi khin ta hi ve. Topa Jesu hong tat pen tua en la i sep loh Adam mawhna, mi khat hanga mawhna pana a masa Adam, second Adam a cih pen Topa Jesu inah mi khat hanga mawhna pan hong, aman tua mawhna pan hong tan ahi ve. Tua hinah tun en nisimin gamtatna tawh i mawh lai leh tua pen, tua mawhna pen Jesu hong tanna in tuate huam ding hiam? En Pasian thu i thum kul, i zuih a kul nawn lo hiam? Cih khat om ahi ve. Tua hinah pawlkhatte in bang ci hiam cih leh, Topa Jesu ka san leh kei pen i gupna ngah kitel ing ci ngemngam ahi ve. Tua pen bang hang gupna ngah kitel? Kei zong Topa Jesu sang mah a hang tua hong gum hi mai. Ka san ciang ama hong gupna pen ngah. Ahi hang tua gup, Topa Jesu hong gupna bang hih Adam mi khat hanga mawhna hong om pen first Adam ci ve. Paul in hih second Adam ci ve. Hih first Adam mawhna teng second Adam inah hong tan ahi ve. A kia pen aman hong lato maw? Tua hong lato ahih teh ei hiah tuak suksuk le hang hong la khin ahih teh a piang cih hi lo mate. Ka cihnopna bang hiam cih leh hih Jesu hong tanna pen Adam mawhna en zong i nekpih hi zenzen lo, i bawlpih khak zong hi lo. Tua mawhna pan hong tan ahi ve. Tua ahih cianga Topa Jesu hong tanna pen ei sep kul lo. Sep tawh bangmah kisai lo, en zong sep kul lo, tua pen hong tan. Gupna ngah hi ta hi ve. Tua hinah gen dih uh le guai. Na um uh hiam? Kei cihna bel hiah Topa Jesu in hong tanna pen nisim gamtan mawhnate hong tan hi lo. Tua pen en nisim gamtan mawhnate pen i sep loh ding, mawhna i bawl loh ding hi ziau ahi ve. Ei zuih ding kisam, thuman ding kisam cihna hih tengah thu mangta ding. A hang hih Adam hih pen en zong i bawl loh napi mimawh hi kei mawk. Tua mawhna pana Jesu in hong tan i upnak le maw? Luahsuk mawhna i cih maw? Adam i mawhna hanga aman hong tan hi inah, mailam hun a i gamtat nadingte khempeuh tawh hong tan khawm hi lo. Pawl dangte na gen cianga hih thukham 10 panin ah Jesu in hong tankhia khin hi a cih uh hang, Jesu sihna in pen thukham 10 sukha ngiat lo maw? Hi inah Adam le Eva inah Pasian inah ne kei in cih singgah, tua thupiak palsat a singgah hong nekna uh, tua mawhna hang beka Jesu in hong tan hi in, thukham 10 tawh kisai lo maw, tua Jesu hong tatna. Tua hi inah, pawl dangte in bel telkhia le maw, thukham khempeuh a bei, thukham khempeuh pana Jesu in hong tankhia hi ta hi, thukham zong zuih kul nawn lo cih lama pom inah, tua hi lo, Topa Jesu hong tatna pen luahsuk mawhna, Adam le Eva te i mawhna lian bek pan Jesu in hong tan hi, mailam hunah i gamtat nading khempeuh hong tan khol lo hi cih pen i kei pom dan maw. Tutak ciangin ah, pawlkhatte in ah Sinai mual panin ah thukham 10 hong pia pan hi ci ahi ve maw. Ahi hang Tatkhiatna laibu sungah kamsangnu a genna ah kitel mahmah ahi ve maw. Sinai mual ma pekin ah vantungah pen Pasian in ah vantung mite thukham 10 tawh makaih hi ci ahi ve maw. Tua in ah vantung mite a makaih nading aman Pasian thukham 10 a na nei khin in ah, tua thukham 10 tawh kizui a vantung mite na makaih ahi ve. Tua hi in ah Sinai mual ma pekin ah vantungah thukham 10 na om khin a, tua vantungah thukham 10 pen ah vantung panin ah Satan in hong palsat ahih manin ah vantung panin ah mawhna hong piangkhia a, tua thukham 10 pen, a omsa thukham 10 pen Sinai mualah mite i muh theih tel theih dingin ah hong piakhia hi zaw hi cih pen i tel ding tua thupi maw. Lesson a dotna tawh kizui in ah Adam le Evi phutkhak thute panin Pasian hong mawhsakna in mawhna sulzui teng maw, lumlet gawp het lo cih koi bangin hong lak hiam? Koi bangin hong lak hiam, lumlet gawp het lo? Tua tak ciangah Adam le Eva te i mawhna hangin numei tungah, Evi tungah pen nausuah gimna thuak ding hi cihte, Adam tungah pen na luzang pan na khetul dong kholsa suak zah dongin na sem ding hi, na nuntak sung teng. Ci mawk a dekte bel lumlet gawp le bel a kilumlet gawp ding bangin tuat hi lehang bel Jesu in vantungah a siampi nasep bel khaw khin ta ngel ding ci khat mu vat ing ei. In ah tua tak ciang Jesu pen in ah siampi nasep sem lai bang hiam cih leh ei nisim i mawhnate panin ah mawhmaisakna thum lehang mawhmaisakna hong nei thei lai. Ahi zongin ah Adam le Eva te i khialhna hanga sulzui teng pen genkholhnate tangtung nai lo ahih manin ah aman a lumlet lo suak hi ci khat. Naupangte zong paitan nai cing hiam thei khang in ah, ken tua den a cia khuapi dot masak topic masa bel dawng kei ni in ah, kei muhna ci ni in ah, a dang topic dang a pai dektak hang in ah, bang hang in ah tua mawhna, Topa Jesu hong tatna hang in ah mawhna sulzui khempeuh kikhel khin hiam, tua teng pen lumlet hiam, lumlet lo, a hang bang, a hang gen hi in ah, a hang i kei muhna khat ah Topa in ah hong itna hang ci ni maw, hong itna hang i cih tak ciangin ah, tua mawhna i phawk tak ciangin ah, tua mawhna i a nunga piang teng hang in ah, mate, hih mawhna hoih loh zia phawk kikkik e. Mate, tua i ciangah ei kikhel thei. Gentehna in ah, Adam in ah tua ama i mawhna hang a singtehte pul a, tuuno kigawh takteh, ama i mawhna hangin a singlamteh tungah tua tuuno i limpua hi Topa Jesu hong si ding cih pen aman mukhol khin e. Tua mukholhna hangah a mawhna pen aman a lauhuai zia le a dipkuai zia hong tel semsem in tua in ah Pasian itna pen hong tel semsem. Tua hi ciangah ei zong i nisim nuntakna tua i mawhna hang thupiangte in ah mawhna lauhuai ziate le Pasian itna i tel nading aman tua itna mah tawh tua a nunga thupiangte a laih lohna pen hong itna hang mah hi cih ken tua dawng ning in ah, tua khit ciangin ah dotnop khat in ah tua gulpi Pasian in ah singgah a nek nading a, singgah a lai huan laiza koih pen sia le pha theihna ci ni i theihsa hi in ah, tua pen a thu mang maw mang lo cih a test nading a a koih. Tua a test nading a koih pen koih se kei lai hi leh, Pasian in a thei lo maw? Ci khat dong nuam ing ei guai. Tua singgah koih sese kei leh zong thei lo hiam? Ci khat. Tua kidong kiukiu dih ni. Dong nuam uh nang guai tua. Hun bel pei di ta in ah dong pak ua le dotna khat. Thei in ah, tomin kai ziau ni. Thei in ah, a yang Pasian in ah pen power of choice in ah deihtel theihna luatluat latlat maw. Bang ci dia by force ci ni in ah, aana tawh hih ci dan deih lo e Pasian in. Kei upmawhna dan ci mai ni maw. In mihingte deihtel theihna. Tua hi ciangah tu dong zong en i kikhop nop le kikhawm thei, Sabbath ni ut a le zong na sem thei. Ut kei zong pai lo thei. Mawhna bawl thei, bawl lo thei. A yang Pasian in direct a dan pia lo ai ve. Tua hi in Pasian in tua den a na cih dan mah mate. Tua pen luatluat latlat a deihtel theihna hoih taka hong piakna pen hong it man maw. Mate. Ci dan ai dia. Ken kei dotna pen kei phi mang gen ning inah a kituak diam thei khang inah. Deihtelna hi lo zaw inah kei gen nopna. Thei khin ahih ciang bang hang inah tua koih seisei lo inah theihsa pen man a thei hi lele ama theih nading a ci ve. Kamsang nu inah i Lai Siangtho tawh zong ci ni. Ka gen nop inah a theih khol hang inah hong hilh nop inah bang hiam cih leh mihingte inah hong gen, Pasian hong gen khit nangawn pen Pasian mawhsak nuam lai ve mawh takteh. Tua ahih ciangah Pasian inah tua a mawh tak ciangin ah kong gensa hi cih a teti dingah pen a koih mawte thei a man tua koih sese kei le zong pen a mawh dih uh a man thei khit lo Pasian inah. Ahi hang tua koihna inah kong gensa hi a pian man tua kong gensa hi mawte. Tua ahih ciang mawhna khat a piante Pasian kimawhsak thei nawn lo, tua dingah Pasian teti a piak, tua dingah koih hi cih khat ken mu pong ing ei. Tuna lungdam ei nong kuppih man tuna thukhupna ci ni ah Lai Siangtho mun khat sim ni maw? Thukham a om ma pekin leitungah mawhna na om khin a, thukham a om lohna munah Pasian in mawhna kiciamteh laibu nei lo hi ci. Roma lian 5 neu 13. Hih inah mawhna hang inah sihna hong om, sihna hang inah mi khempeuh in tua sihna luahsuk in. Hih tengah i theih dingah Pasian i hong tanna pen i nisim gamtat mawhnate pana hong tan hileh nisima gamtat mawhna i tat hangin vantung gam tung ding hi hang. A hang tua pan hi lo inah tua pen ei zuih ding kisam. I sep het loh, khak loh, i original sin, mate, original sin hang inah Pasian inah hong tan hi inah. Tua ahih man inah hih teng munah bang original sin hi a, bang pen actual sin hi hiam ci i theih ding maw? Tua tegel i theih nak le pen gupngah kitil zo ing, ka mawh hang inah vantung gam tung ding cihte om thei nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah nuntakna hoih nei thei ding hi hang. In tua ci ni inah nidang ciang kikum lai ni maw? Lesson makaihsak Sia Khup Pi tungah lungdam hang. Tun ah naupangte tung pan kamngah genna le Pasian min phatna ngai ni.